Мажара Зыхәба дахьыхәмаруаз асценаҿы инаигӡоз арольқәа, атеатр аҿы, акино аҿы, урҭ хыԥхьаӡара рацәоуп, аха иара еизҳашьала иубаратәы иҟан аԥхьаҟа аҟыбаҩ злаз иҵегьы ароль дуқәа наигӡараны дшыҟаз. Иҩызцәеи иареи инарыгӡоз арольқәа еиҿызкаауаз, чара ирама ҳәа иҟаз иамыргәырӷьарц, иамыхәаԥшырц аӡәгьы дыҟаӡам.